Thank you. 161. July thüro tsü thsanung liba, mütozanü müthehsohre. Khüdiba, ra abang khyang zenatsa. Shomang ko cheye devotion la mo ko rocho daza chingre. Lungkyam Town Theological Union, 25th Lamke Mase Thopchela mo ko tsi rocho. Mr. and Mrs. Yamgimong, retired DV, 1000. Reverend Satunse and family, Kohima, 2500. Yingphu Baptist Lithro, 1500. Jangchor Baptist Lithro, 1500. Mrs. Sezala, Women Pastor Yingphu, 500. Sangtam Baptist Church, Purana Bazar, 2500. Pastor Inzali and family, Purana Bazar, 2000. Sangtam Baptist Lithro, Dibrugarh Lithro larü, 5000. Sangtam Baptist Lithro, Kohima, 5000. Kurung Baptist Lithro, 1000. Azezo Baptist Lithro, 1000. Mr. and Mrs. Y. Prince Sangtam Dimapur, 10,000. Sino Baptist Lithro, 1500. Buddhist Baptist Fellowship Mungkyam, 1500. Mr. and Mrs. Selongla K. Dimapur, 1000. Mrs. Ihola Ulishe Dimapur, 10,000. Mr. Wadi G, Office Assistant, Yusula, 500. Mrs. P. Imala, 1000. Mr. and Mrs. Setongkya Imsala, Dimapur, 3000. Mr. and Mrs. Achamla Ibong, Tingsangdong, 2500. Mr. and Mrs. Irila Chambi, Tingsangdong, 2500. Mr. and Mrs. Chambila L, 5000. Lumti Atingbi and Tripung Ningla, 5000. Mr. and Mrs. L. Policy Tikon, 5000. Lungkyamdong Ao Baptist Church, 3000. Mr. Zalungse Retired CTV Lungjo M, 2000. Lungkyam Area Pastors Fellowship, 2500. Mr. and Mrs. Joseph, 1000. Mr. Terese, 2000. Miss M. Selila Lungkyam, 2000. Mrs. Ichamla and family Tingsang, 2000. Mr. and Mrs. Simon, 2000. Mr. and Mrs. Suliwi Sangtam, 1000. Mr. and Mrs. Nyojingkyung Runa, 1000. Mr. D. Obungse Tingsang, 5000. Mr. and Mrs. Sariti, 3000. Zoba Adesingla, Late M. Ibong Dila, 10,000 ta John Dile. Ko apüm yorda, 1,13,290 ta sanung, hütsü amüpa kipalungcho, hütsü ani müjap ni the same 4790, ta hütsü ani müjapa journey na. Sorry, apüm yorda to. 13 lakhs, no, not 13 lakhs, 1,13,290 sanung. Hütsü te aroi na, adesü. Kuchi atung na. Tomato roh-i, plum roh-i, pas roh-i ta John lile, hütsüla, nührü ni mention müthsangi sala, nührü apüm te, khütang künyangre na, ko na tsü khüdu ta chungchire. Achangka tsü, ya kesa, 25th lamki müze, Mungcho ningla na, Planning Board na, LDTU kang, khyang, printer khüdu, teacher. Mas. Azengtacho khüdu khinü, ihsanü hiba mübüba shikhe dikehnung. Nengsekhi sangreba tsünye asang müyüza kire. Abüdongba chah yutsing ko atsa nguchi, hütsükang alila tsü khümcho linung. Nü akünyang Abüdongba chah yangchi ko abinü nü mürucho jünung. Longkyam Town Theological Union. Mükyüba münga lümkhi müze achangkaba rongla. Mütozah kiling tronü liba. Ihsa senior ko shomülang tongte ichora Doctor Longri. Adesü. Ihsa te langnürü Doctor Chamdingla, Principal, Oriental Theological College. Hiba lithrola, dikehrüti, adesü, dikehlarüti, adesü mütozah, Ao Baptist Aroku Pastor, adesü Chaplain, Police Baptist Fellowship, yangthsarüti, majority, azazi khütoi, hiba achangka romang, achangkaba thapchungla, amüwa khinungba khütoi, mükurang ronü, nunglang khüdi pamnü liro, nührü atümung Tsingrangba nenglanü künyangsehnü kehchore, ihsa atümungnü, amüwa müwajünungba, lasih kingla, dangkhidangnang, müchire. 8 June 2025 romang ashibülung bekhyah münga. Yuchorü Doctor Longri, Pastor Longkyamdong Baptist Lithro. Number khüdu, azengtacho kih dangkhidangnang Mister Sebizi, Pastor Singrap. Number anyüh, abi nengse, Women Department, Police Baptist Fellowship Longkyam. Number asang, amüwaching dangkhidangnang Mister Zalong, Associate Pastor. Number müya, akünyang yu, Doctor Chamdingla, ODC Principal. Number münga, anyichocho changdaba, Mister Zadiri, Missionary, Tripura. Number thüro, abi nengse, Town Student Union Longkyam, in charge office bearers. Number thünye, azengtacho khinung, Missus M Nimasangla. Number keh, yunü, bekhyah te aro mülichiba. Number thüku, azikeh yu Shri Trongnise, Planning Chairman. Number thüre, achangka dangkhidangnang Mister Toshi Longkomer, Pastor, Ao Baptist Arogo Longkyam. Thapche county alange living local band. Shomülang khenung thapche hiro linung. Ihsanü müchanü Tsingrangba nengse kih khüdu thsanung, kih de shenero, mülung khenung. Ade ihnü tikeh ba thapche achangka chibürode, Tsingrangba langnüba ade müsa tsiyo. Thapche la jonü choroi, azengtacho kih dangkhidangnang, Mister Sebizi Pastor, abi khyang ade bekhyah yongchire. Nde ngizalanza, ini sade, la, maki na shi, pa longa, na tu sura longa kibe. Isaiah 43, Isaiah throsa, aki 43, ya. 18, 19 ta khirina. Ta Abüdongba-nü yore, atsicho la adikehcho chah takham, mahkhang abade adikehcho chah tangake. Ihnü nguchinung liba nguchi asi chah ting, hütsü tikeh yale, nühnü ngunung, ihnü tipi khu lang pinung, ko hütsüla nü khyang kih oson mütozah asi müchola thali ta khire. Efesiarü akhi 4, arüh 22 la 24 la khire. Hütsüeko, akharao chaba, mükya mürang chonü, nührü changsohba, ahiba akang khai khai la, nührü lirocho, hütsüla nührü zali. Nührü lasih ko lümlong khüdu binü asikang, ko yuje ko amüsa la, Tsingrangba kyocho la thricho, akang asi tsü nührünü khyang. Sade na kyo. Lüpcho michah Abüdongrü, hiba bekhyah sa, bekhyah mütozah, ichah balanü anengse, ko atichi ahechi amüla chire, Abüdongba Jisu ihrü, hiba longchangtang theological unit, hi Abüdongba, thro sa, kang bekhyah münga pela, mela kuti kyonü, chenge ta, kuti kechi kuro sa, lang nirtinü, tichi ko chenge riba, kang bekhyah münga, longke longse, la lang sa münga,